Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. The DC President wanthu wosauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimangoyima pa chilungamo. Ndimadziwa kuti pali anthu ena amene amati akamva the DC zimawanyasa, ndipo ndikusimikizireni kuti zizakunyasanideni pakana kaletu, chifukwa ine the DC sindimatulutsira wina aliyense koma ndimatulutsira anthu ovutika, anthu amene alibe mawu kuti angamveke kuziko uko, ndi anthu amene ine ndimalimbana nawo. Choncho inu anthu amene muli ngati ku America amene mukudya bwino koma ndimakunyasani, muzikhalabe choncho. Ine ndimayimirira anthu osauka kuno ku Malawi. Lero ndili ndi nkhani zambiri. Makamaka ndikufuna ndicheze ku MBC, ndicheze ku MRA, komanso ndicheze ku NIFI, kumene kwabweranso pano mabwana akulu amene akuyendesa ma institutions amenewa. Ndipo ndicheza nanu kuti muziwe za mkatikati zovunda zili kumalo kwanuko, makamaka ku MRA, ku MBC, komanso ku NIFI, kumene kwabedwa ndalama za nkhani. Koma zisanafike kumeneko, ine ngati president wa anthu osauka ndamva chisoni kwambiri ndi EMVAC ripoti limene latuluka kuchokera ku OPC, kumene likukamba za njala madera osiyana-siyana amene anthu akuvutikira. Inde ndizoona kunena kuti ripoti limeneli lanena lachita asesi njala imene yagwira ma district osiyana-siyana. Nangofuna ndikusukeni mmutu kapena ndikuoneseni kunena kuti inde madera ambiri amene atuluka mu ripoti limeneli kulidi njala, koma ndafuna ndikuuzeni kuti pali dera limodzi laiwalidwa mu ripoti limeneli. Sindikudziwa kuti amene amachita ripoti limene amachita assess situation ya njala muno Malawi aiwala bwanji ku Eastern Region. Inu Amalawi ndinu mboni, mkumbukire kunena kuti ku Eastern Region madera ngati kumachinga, Mangochi, part of Zomba, komanso kubalaka ndikumene kuli njala ya zaoneni. Makamaka kumachinga kumene anthu amadya chiteze, anthu akumene koko nyengo ngati ino amadalira mango. Ndadabwa kwambiri mu ripoti limene lija la EMVAC kunena kuti Eastern Region kulibe kodera limodzi limene aliyikamo kunena kuti anthu akumeneko akuzunzika. Nthawi zina sotuma president wa amanamizidwa ndi ife anthu osawauza chilungamo. Kutereko pano pamene ripoti lija latuluka ndiye kuti mafumu agundika kumalemba anthu achinyengo, chifukwa boma limakhonza kutulusa chithandizo, koma chithandizo chimene chimakagwera mwa anthu olakwika. Chithandizo chi amalandira ndi anthu amene asali ndi njala. Kutereko mafumu zimene amapanga nyengo ngati ino amauza olembaja ndikuyikapo anthu ena amene okuti ndi afeki azikagawana chimanga chija komanso atalandira ndalama. Aliyense olandira chimanga m'mizimu kapena chithandizo, ena kumapereka ma 5,000 kwa anthu owalembaja, ena ma 2,000. Motero kuti ngati kumuziko kuli anthu opambana 3,000, tiyerekeze kuti olandira chimangacho 3,000, ndiye mupange 5,000 times 3,000, muone kuti mafumu alandira ndalama zingati. Komanso amati akapereka thumba la chimanga kubanja lijalo amalitenga half. Ngati ili matumba opambana mwina 4, ndiye kuti mafumu atengapo awiri, anthu onse asira awiri. Panayenera kuti inu aboma musanayambe programu yanu zogawa mupange ndondomeko yabwino kwambiri, chifukwa amene amakafikiridwa ambiri amakhala anthu okuti sanayenere kuti azilandira. Kumalawi kuno kuli chinyengo chambiri chimene chimachitika makamaka mu nthawi imene iyi ya zolandira kumachitika za chinyengo. Zimamvetsa chisoni kunena kuti kupita kudera kukaona anthu amene akulandira chimangawo kapena alandira chithandizowo ndi anthu ena amene ali kumene koko osafikiridwa, ndikumamva chisoni.
monga mmene kunalili kumachinga last year ife Amalawi First titapita kuwapereka chithandizo tinamva chisoni kunena kuti anthu amene amathandizidwa si amene akuvutika. So nangofuna ndipereke uthenga umene umama wa ukuboma kunena kuti mu ripoti limeneli la disaster assessment madera osiyana amene alembedwa ku Eastern Region kulibeko china chilichonse. Munayeneranso muganizire ku Eastern Region kuti yangu ndi anthu kumene akuzunzika kwambiri. Lero ndikufuna ndichite congratulate bwana ku MRA amene asankhidwa kumene, komanso ndichite congratulate bwana wa ku MBC, komanso ndimuchite congratulate bwana wa ku NIFI. Mwabwera pa nthawi yabwino kwambiri pamene ma institutions amene wawa ali in a mess. Mukuyenera mudziwe zimene zili ku MBC, mukuyenera mudziwe zimene zili ku MRA, mukuyenera mudziwe zimene zili ku NIFI. Koma ndisanafike kumeneko ndafuna ndichite report kunena kuti akulu aboma uku kumachedwa ku Eskom uku munayeneranso kuti muyendeseko sache chifukwa ku Eskom kuliso za chinyengo kwambiri. Mwachisanzo pali chitidwe wina ku office ya ku Eskom kuzomba kumene akalandira ripoti la magesi akumachita kuyitanisa ndalama, ndipo kumachita kunena kuti kumeneko sitingapite kuti tikakonzeko ngakhale transformer chifukwa anthu akumeneko akapempha ndalama samalipira ndalama. Kodi Eskom yayamba business iso yomayitanisa ndalama kwa ma customers? Ngati mwachisanzo ku Anes Lodge kuzomba kunaphulika kumeneko transformer, anthu kumeneko business sakupanga chifukwa chopanda magesi. Koma kuwayitanisa Eskom akunyozera osapita kukakonza transformer yadera limene la ku Anes Lodge chifukwa chofuna ndalama. Iyi ni khalidwe oyipa kwambiri umene ukuchitika muno Malawi, umene sikufuna kuti upitirire muno Malawi. Andi panayenera kuti inu aboma muyang'anire kwambiri mchitidwe umene ukuchitika ku Eskom, because anthu ambiri amene akuvutika Malawi muno akuvutika chifukwa cha machimo a anthu ena. Munayenera muyiganizire chifukwa madera ena ambiri kusowaso nkhani ya magesi, ena akutha mwina miyezi iwiri. Ngati trading center so ina ya kuzomba konko akutha miyezi iwiri opanda magesi. Lero ndikufuna ndiyamikire abwana aku MBC kunena kuti mwabweratu pa nthawi yake pamene anthu aku MBC ko aberedwa ndalama, ngakhale opanga madrama pa wireless pa TV ndalama samalandira. Even anthu amene achita retire ku MBC ndalama zawo ku Old Mutual sizimapita, kumangokhala misonkhano maphwando daily. Even ma board imayenera zikumana 4 times a year, koma ku MBC board ya kumeneko imakumana daily, ndipo ndalama zaonongedwa kopya. And even ma advert ya ku MBC amangopanga MCP okhaokha, komanso ndalama zonse zimaperekedwa amangoja akulu kumeneko. Andi munayenera inu bwana mmene mwabwera ku MBC kumeneko musukeko ku MBC mubwerese ma program amene ali wokomera Amalawi, osakhala a propaganda. Anthu ambiri muno Malawi anasiya kuionera MBC kapenanso kumvera ma program apa MBC chifukwa kuliza propaganda zambiri. Andi panayeneranso inu aboma this time around muisuke MBC ikale a stand alone institution. MBC isakhale ya chipani isakhale mmanja mwa chipani, oti anthu amene anachita retire ambiri akudandaula chifukwa ya ndalama zawo sakulandira pakana lero chifukwa ku Old Mutual anthu aku MBC mabwana samachita limit. Chimene amaziwa iwo ndi ma meeting basi kumathesa mabanja anthu mulilongwemu kumapanga zibwenzi ndi zimene amaziwa. Even outside broadcasting vehicle kulibe amachita anthu akumene kujako kukwera pa cruiser ndikumajambula zinthu kuti bwina mwachisanzo ngati sonkhano wa president uja kamera imakhala pamwamba pa cruiser kumadabwa kuti kodi munthu uyu sanga agwe apa, anati agwe munthu amene iwa kamerayi sanga mwalire.
andi anthu anapita ku Italy mu April kuti akapangeza galimoto. Anthu anangopita kumene koko kungotengako ndalama, ma director wa MBC wakale ndi anthu ache anapita ku Italy kuti akagule chigalimoto chivani cha outside broadcasting. Koma paka na lero galimoto imene chasinagudwe ndipo ndalama zo kumene zinapita sizikuziwika. Munayenera inu abwana amene mwabwera ku MBC muifufuze nkhani imeneyi. Zoona muzichita kuposedwa ndi mibawa. Olo kuti muonese mpira umene wa live mulibe galimoto kumaka kwera ku stadium kuja pa chivani amene pa chikhuruza ndizopangisa manyazi kwambiri. MBC kuyenera ichapidwe, MBC kuyenera isukidwe, MBC muiyang'ane bwino kwambiri, mukaguleso safu muichape bwino chifukwa kuli uchisiru wambiri umene uli kumeneko. MBC is no longer interesting. Chifukwa anthu ambiri akuzunzikako kumeneko ku MBC ko. So bwana pamene mwabwera ku MBC mukuyenera muyang'ane zambiri chifukwa zambiri ndizoonongeka. Ani muyang'ane kwambiri nkhani imeneyi ya anthu amene anachita retire ku MBC. Ena akulephera kuchita retire chifukwa ku Old Mutual kulibeko ndalama. Achiwiri amene ndikufuna ndi ayamikire ndi aku MRA. Kuti bwana mwabwera pa nthawi yake ndofunika musuke kwambiri MRA kuli zachinyengo kwambiri. Makamaka m'maboda muli zachinyengo zimene zikuchitika, anthu amangolowa ndikutuluka kumangopereka ndalama kwa apolisi komanso mabwana a MRA. Mukapita kuchitipa ndi kukaronga zafika pokuti olo sugar amene akabwera kuti anthu achite benefit akukaronga ndi kuchitipa, sugar moja amangoloka kupita ku Tanzania ndi maiko ena koma nyake ya Malawi osachita benefit. Andi pali mchitidwe wina okuba magalimoto wachinyengo, magalimoto ma IT akamachokera kunja akumadusa dera lina la Nduduma kumene koko mkatikati okatulukira kukaronga kusiya maboda kumeneko amakamata manamba plate a fake a nyuwani. Galimoto jaika madusa imakhala ngati inapita kukacheza kwina kwache ndiye ikubwerera. Ataipa kapaka matope izioneka ngati galimoto ndi yakale. Iyi ni nkhani yonena kuti muiyang'ane kwambiri bwana. Inuyo bwana atambulasi amene mwabwera ku MRA muiyang'ane kwambiri chifukwa boma likuluza ma millions of kwachazi kuzera kuma dubious activities kwa anthu amene asali honesty aku MRA ndi apolisi amene akupanga za chinyengo kwambiri m'mabodamu. Anthu akulemera kopsa komanso m'mabodamu mukuchitika ma business that are very very dirty. So mwabwera pa nthawi imene anthu akuira ndaula MRA komanso even kuchita overcharge anthu a business makamaka azimayi a cross border. Anthu amakhala ndi mtima wokuti azere pa border koma mmene mitengo imene imapangira pa border apo anthu amaona ngati njira yabwino ndikuthawa kuyithawa bordayo koma sicholinga cha anthu ya. Ku MRA mukuchita overcharge zinthu kwambiri andi ndimamva chisoni makamaka azimayi akulilongwe kunzuzu ku Blantyre ku Zomba Oloma district muli azimayi amene amafuna aziyimirire pawokha koma amati akamafika m'mabodamu ngati alibepo chibwenzi ndiye kuti amene satulusa katundu achisalowa naye. Andi mapulogalamu ambiri ndi osakomera amalawi. So mudziwe kunena kuti kuchitipa kukupangika za chinyengo, kukalonga kukuchitika za chinyengo, magalimoto amakonza kulowa Malawi munomu pasiku mwina 100 koma osewu amapangidwa za chinyengo, amayikidwa ma IT manamba a chinyengo komanso akafika pakaronga dera lina amayika namba la plate ya nyuwani. Izi ndi zimene mukuyenera muziwe inu bwana aku MRA. Nkhani yomaliza lero ndi akunifi. Ndikufunanso ndikambirane ndi inu bwana akunifi. Kunena kuti kunifi kunavunda kuli mchitidwe wokuba ndipo nthawi ya MCP anthu abatu ndalama. Anthu tu agula mavani, anthu agula tu nyumba, amanga nyumba, makamaka beneficiary wa nifi madera ake ndikudowa, makamaka kumponera. Kumene kwa anthu atenga fetereza, anthu atenga ndalama, ndipo ngati kuli dera limene anthu apanga za chinyengo ni nifi kupatula ku Blantyre, Lilongwe ndi madera ena.
koma kumponera anthu aba kopsa. Ndipo bwana muli ndi chinchito chokuti musatire ndalama za nifi. Panopa m'mizi mwa anthu ena akuopsezedwa kuti apereke ndalama mwa fosi. Chikhalire ndicho boma linapereka ndondomeko yokuti ayimise kaye ngongole zimenezi akonze bwinobwino azapereke bereta oni. Koma anthu akupanga beza chinyengo akunifiwo. Andi pakuyenera kuti inu aboma mupange machawi, mupange zinthu za changu, chifukwa system ya MCP idakalipo be mboma. Ndifache ninakufusanizana licha kuti mukugona, inu aboma, mukugona. Chifukwa ngati mungapitirize kugona, muzatutumuka kunja kutacha. Choncho tapita ni pamponera mukapeze anthu okuti anali osauka kuchokera chaka chathachi panopa analemera kwamangidwa nyumba ndi ndalama za nifi. Kwagulidwa magali moto matraki ndi ndalama za nifi. Anthu kumangolembana ukhawa kumpanda kwa munthu wina wake akuti akaapasa ndalamazo ndikutengaposo hafu kumpasa munthu uyo amangopanga madiru za chinyengo. So bwana muli ndi ntchito yambiri yokuti muyang'anire kumene kuja kumachodwa kunifi. Bon Klindo Tadisi mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.